Ini Bang Deddy mau coba lagi tes rasanya. Halo bosku, jadi ini ada cerutu yang mantap. Ini mau kita coba. Ini masih produk dari tembakau Deddy ya. Cuman ini yang kualitasnya lebih bagus lah, karena balutannya ini tembakaunya lebih rapi. Terus dia daunnya itu lebih apa ya, teksturnya lebih padat kayaknya nih. Lebih mantap. Ini mau kita coba. Kayak mana rasanya? Nah, rasanya itu cukup keras sama seperti yang kemarin. Cuman ini tarikannya lebih lembut, lebih smooth. Lebih smooth. Jangan dalam-dalamnya, Dinda. Nanti batuk Dinda. Mantap kan? Coba dulu. Lembut ya? Oke punya, oke. Lagi. Tes lagi. Nikmat bosku. Nah kan kemarin kita pernah sempat ini buat dari tembakau lili ya. Tembakau lili. Itu begitu bisa dia agak sakit ya tenggorokan. Tapi kalau yang ini, dia agak lembut maksudnya. Nah, pokoknya rekom lah. Nah, kalau yang kemarin buat batuk lah ya, batuk orang tua lah ya. Ini mantap nih bosku. Mantap bosku. Tapi ini, aduh, buat geger. Kok bisa saya nggak kejualan? Coba. Batuk ya cuy. Oke. Berat. Lebih smooth. Ngerasa kok asik dah. Jangan ditelan deh. Oh, kayak gitu ya. Mantap punya cuy. Nah ini mantap punya nih cuy. Iya. Keren cuy. Oh iya. Kalau kan terlalu sabar apa bukan bang? Kayak donjuan kita ngerokok ini ya. Iya, wajar. kayak Pablo Escobar nggak? Iya, es Escobar sama es campur. Lagi coba lagi, bagus. Gimana rasanya bang? Yang ini gimana rasanya? Fidel Castro dan Don Juan ya. Rasanya lebih tajam nggak bang? Lebih tajam. Lebih tajam ya. Dibandingin kami linting tadi. Lebih mantap. Nikmat sekali. Tapi nggak tahu ini apa mereknya. Jadi cukup begitu bosku. Ini kita mau coba lagi. Jadi cukup sekian bosku. Sampai jumpa di video berikutnya.